Chin Brotherhood, CB cun mipi uk dik lo zetin uktu ralkap cozah namthla i federal democracy mipi cozah din tum khami i hlawm khawm aw i kom khawm aw i ralkap cozah dotu an si. Curuangah mi an ting vivo i an neh vivo. Khami khan policy si, CB policy cu federal democracy mipi cozah din tumtu an si. CNF kaihhruai CC pawl cu policy dang nei an si. Kan theih dingah Pu Thein Sein hun lai kum 2010 ah khan National Ceasefire Agreement kha ralkap cozah thawn rak sen si kha. Asinain tuihsun ni ah cun NUG an senpi mi kha phatpi tiin phatsan in ralkap cozah thawn tuihsun ni ah hi Min Aung Hlaing kaihhruai SAC thawn an kop lala. Tuihsun ni ah mipi theih si, zep ding um lo, phat ding um lo. Himi thu a tlansiat tum hlah i seu. Curuangah CB le CC hi policy bang aw lo. Mipi cozah din tumtu, federal democracy din tumtu le Min Aung Hlaing thawi ṭuantlang political party pakhat kha an policy bang thei lo. Cun CC in a policy cu kan theih dingah Chin ram sungah Chin ram le a sung minung hmuahhmuah hi anmai thuneihnak hnuai i umter thluh, administration, uk awk dan, kaihhruai awk dan, enkawl awk dan pawl kha anmai kut a ret thluh an tum. Cutikah Chin ram sungah anmah CC ralkap le anmah an pu le pawl an kopmi Kawl ralkap, Min Aung Hlaing ralkap, cui pawl pahnih bak lo ralthuam keng political party midang um a theih lo an tinak kha cumi si an policy cu. Curuangah a si CB le CC policy cu a dannak. CC an kap dah lo ding. Tuihsun ni ah policy an kop zo. Ralthuam ah duhtawk in under the table an pe ti kan thei thluh. Hi phaduh hlah i seu. Curuangah CC le CB cu policy bang thei si lo. Tu a rei hlanah CB i lak ciami miu pawl hi Falam khalah CB in an lai Falam khal a run kilkhawitu dingah CNDF pawl an um. Kha khan va sim lala CC pawl in an dawi. A rei hlanah ralkap an ra lut sal ding, Mindat khal ra lut ding, Falam khal ra lut ding, Matupi khal ra lut ding, Paletwa khal ra lut ding, Kawl ralkap. Khami ra luh theinak dingah CNA pawl in security in ra laksak ti mipi in kan thei fiang thluh. Khami kha leitlun vanrang hnuai tuihsun ni thei dingah ka sim in ka phuang duh. Ok, cutin si le cu, tu cu iang ka ti nang. Himi kan Chin ralkap ah hin, tu hlan ah hin iang te pawlkom pahnih tluk i rak ummi kan si i a hmin rel sehla nanmah CNA, CNF a rak um i tawkfang ah khan, ZRA tin kha a rak um ti si kho ti tu hlan ah cun. Sinain atu himi, 2021 hnu ah hin, phun tampi, CDF tin kha a rak um ciamco thlang. Sinain a tlangpi thu ihsin cu, tu ahcun, Chinland Council tin kan um cu ṭheh le, Chin Brotherhood tin kan um cu ṭheh le ZRA tin kha a rak um ve thotho. Himi pathum kan um tin a cang thei tawk in kha kan pommi si takah khan Laitlang ah himi ralkap hi a tlangpi thu a cozah pathum kan um ah cang tu dinhmun ah cun maw mipi kan pom dan le kan thei dan ah hin himi hi, iang ka ti nang ralkap phun thum tluk i kan pathum ihsin le hna kan ṭuan tlang thei cuang lo. Asinain kan puai bik iang si ti le atu kum nauta bik a rong dingmi 2021 hnuai a rong dingmi Chin Brotherhood, lawng in khuapi hi, khuapi tinkim le SAC, maw, Sakama pawl i an tatkung pawl hi a ting rero lai ah hin a dang pahnih a simi pawl nih hi iang tin si, an ni te hi mipi hnenah sumpai an khon rero i raldonak an ti rero nain himi miu an ting ve lo hi an policy ruangah maw iang ruangah si. Tu hlanah rel men sila CB hi nauhak a bik a si nain khua a ting rero sumpai a neih sun a um sun in si nain an ni midang sawn cu upa sawn i awe an si ko nain sumpai cu an khon ringring nain miu an ting lo mi hi an policy ruangah maw iang ruangah tu sun ni tiang khuapi ting ding dinhmun i an ding lonak hi na hmuh dan ah hin timi hi, an structure maw policy maw iang ruang bik ah maw, iang vek timi kha, nangmah i experience na neih mi in kha, himi hi iang ruangah si timi hi in hlawm thei pei maw ti kha sisehla question kha a har deuh ning i na fiang thiam maw ti kha mai in deuh a lo sut ka deuh. Ka fiang, ka fiang, ka lungawi. Le lungawi. Himi cu si a tawi theinak bik in ka lo let mai ding i ti. CB le CC cu policy bang a lo hrimhrim mi an si. Ziangahtile Chin Brotherhood CB cun mipi uk dik lo zetin in uktu ralkap cozah namthla i federal democracy mipi cozah din tum khami i hlawm khawm aw i kom khawm aw i ralkap cozah dotu an si. Curuangah mi an ting vivo i an neh vivo. Khami khan policy si, CB policy cu federal democracy mipi cozah din tumtu an si. CNF kaihhruai CC pawl cu policy dang nei an si. Kan theih dingah Pu Thein Sein hun lai kum 2010 khan National Ceasefire Agreement kha ralkap cozah thawn rak sen si kha. Khami si khan ram sungah zalen zetin an um i an hotu pawl khal Burma ram khuapi sungah duhtawk in an um, zalen zetin an um. Khati khan nuam zetin an rung um i kum 2015 hrilawk kan run nei le khami tiangah an National Ceasefire Agreement kha cu an run sunzom i kum 2015 ihsin NLD in cozahnak a run la i Suu Kyi in hruai. Cumi khalah ralkap thawi an agreement, National Ceasefire Agreement kha cu an sunzom thotho. Kum 2020 thleng tinak si kum 10 sung. Cutikah kum 21 ah khan Min Aung Hlaing kan theih vekin cozahnak a run la. Cutikah NUG, National Unity Government a rung ding i khami ah khan ṭuanpi dingin an va senpit lala cu CNA pawl cun. Cuti vek minung cun si. Kum 10 sung, kum 2010 ihsin kum thawng NUG kha ṭuanpi ding an va sen lala, an va senpit lala. Asinain tuisun ni ah cun NUG an senpitmi kha phatpi tiin phatsan in ralkap cozah thawn tuisun ni ah hi Min Aung Hlaing kaihhruai SAC thawn an kop lala. Tuisun ni ah mipi theih si, zep ding um lo, phat ding um lo. Himi thu a tlansiat tum hlah i seu. Curuangah CB le CC hi policy bang lo. Mipi cozah din tumtu, federal democracy din tumtu le Min Aung Hlaing thawi ṭuantlang political party pakhat kha an policy bang thei lo. Cun CC in a policy cu kan theih dingah Chin ram sungah Chin ram le a sung minung hmuahhmuah hi anmai thuneihnak hnuai i umter thluh. Administration, ukawk dan, kaihhruai dan, etkawlawk dan pawl kha anmai kut a ret thluh an tum. Cutikah Chin ram sungah anmah CC ralkap le anmah an pu le pawl an kopmi Kawl ralkap, Min Aung Hlaing ralkap, cui pawl pahnih bak lo ralthuam keng political party midang um a thei lo an tinak kha cumi si an policy cu. Curuangah a si CB le CC policy cu a dannak. CC an kap dah lo ding. Tuisun ni ah policy an kop zo. Ralthuam ah duhtawk in under the table an pe ti kan thei thluh. Hi pha duh hlah i seu. Curuangah CC le CB cu policy bang thei si lo. Tu a rei hlanah CB i lak ciami miu pawl hi Falam khalah CB in an lai Falam khal a run kilkhawitu dingah CNDF pawl an um. Kha khan va sim lala si, CC pawl in an dawi. A rei hlanah ralkap an ra lut sal ding, Mindat khan ra lut ding, Falam khal ra lut ding, Matupi khal ra lut ding, Paletwa khal ra lut ding, Kawl ralkap. Khami ra luh theinak dingah CNA pawl in security in ra laksak ti mipi in kan thei fiang thluh. Khami kha leitlun vanrang hnuai tuisun ni thei dingah ka sim in ka phuang duh.